friends come that you will understand more. Please. We never gonna talk. But two guys get the dollar to Yay. Tagim Dale, our call, telephone your call. Just want to tell you, when Abraham, and Isaac, or Isaac, I don't know how you call it, Isaac, were coming from the east, they came and they saw, or what you see, mountains. It was like more than 3,000 years ago, and it was nothing. But they came from the east to this mountain. And you know, Abraham come and it's a sacrifice of Isaac because God has been requesting and to see how much the faith is, you know, with Abraham to him. So he asked him something very terrible, to bring his own son and to sacrifice him. So Abraham awe mi pala eksayua akutani nagsayua sayua tinyala we mi weda kwala anna o do phenya sakatone ksaya me weda amma weda tal rido tumi la weda balu tho weda apukwa. And this happened when everybody looked today the dome of the rock. You can see the dome of the rock. No kwa so kwa le trailer ake weda le le khanen dia bene no patology. Double ball. Imagine a month, small colline that called Moriah Mountain. There he has been requesting to sacrifice Isaac. And you know what happened? Finally, he sacrificed the goat. This is exactly the same place on the Mount Moriah that King David, wrote the Ark of Covenant. He wants to build the temple, the house of God. But God told him, you have too much blood on your hand. It's not you, but your son Solomon that will build it. So when you look at the Dome of the Rock today, the yellow dome, imagine that was the place where Solomon built the first temple. And then this temple has been destroyed, and again at the same place the second temple has been built by King Herod. But 700 years later, the Muslims will build the Dome of the Rock because according to their faith, this is where their prophet went up with, to look over God. We fly from Mecca to here with the horse with the wings, we call Al-Burak, and meet God and the prophets. We lokine ani nuisi pukwi badu ne kwa muslim potir pane kiti thogda kiveda aweda atalushi aweda panna weda le awe at wini he you weda pene no do heti weda what's prophets ne. And the prophets, it was Moses. Moses at those time and Elijah. I had to weda konya we the pa no yedo we Elisha the pa do we somushi the pa keta lopene. This is today, the third place, the most important for the Muslim. The third, not the first, the third. Third, right?
The first Now, or if you look on the mountain, the Mount of Olives with the Jewish cemetery, we've been there yesterday. Remember, on the Oh, top yeah. of the mountain. Yeah. แล้วมาหากันเนี่ยที่อาเป็นเลวดาแล้วก็เสเตสายิบเป็นเนี่ยบอดูเนี่ยกว่ายูดาโพอัตราคุณลอลีมาหากับเลทีบกว่าลอตาพลันเนี่ยอาเกวดาแล้วดาเลกูดิพากันเนี่ย Now, I want you, all of you, to look, okay, กว่า over ก็เดแล้วเนี่ย the wall of the old city. กว่าเวดาแล้วจะต้อง And เอาไว้ really at 12 o'clock, there is like stairs. นารีนี่ที่นารีเอาไว้ดาพลาวดาเป็นเนี่ย They are very important stairs because the gate is a Hulda gate. อาเกวดาแล้วคำนี้เนี่ยตาตอนนี้มีตาแล้วรีดหมอมีเวดาเจ้าต่อดอลเกตเนาะเปโตรตาดูตาเซอร์เกตนะคะเนาะฮูดาอาเกตเป็นเนี่ย It's really like stairs. It's like where we believe that Jesus has been walking and getting once at least or twice inside the whole city. เอาไว้นี่มีเวดาตาลอแล้วเป็นนาเวดาแล้วก็ใส่ชุดเลนนูเวดาตาบล็อกคีบล็อกเนาะคำนี้เนี่ยยูรุชิเลแล้วอลอลีตาลอเนี่ย Now I want all of you to do that with everybody can do that ขึ้นมาเจ๊เจ๊เจ๊ because you can see the right corner of the wall, the extreme right corner of the wall. อาเกวดาแล้วเนี่ยชีเวดาเจ้าต่อแล้วตาดูเนาะตาเอาไว้กระปาเป็นเนี่ยแล้วเอาไว้เอาเพชรกระปาเนี่ย You will put this finger on the corner and open it like this. นี่ไม่ปั้นเวดาเจ้าต่อแล้วนี่จื้อมือเนาะแล้วตาเคยตาว่าเราออกหัวสักวันนี้ And imagine that we have between the city of David. แล้วตาเคยตาเนี่ยปูเวดาเราสอดาวีเอาไว้ And imagine that it was the Ark of Covenant on the place where is the Dome of the Rock. And what you have inside, when you put like this, you can see the city of David. เนาะเป็นเนี่ยในชีเวดาแล้วอีเนี่ยในชีเวดาแล้วตาลิชีเนาะแล้วบาตาตีถอดอกเพชรอาเคยตาเนี่ยมีเวดาสอดาวีเอาไว้ Now I want you to come over here with me. Close. เลย I ไม่ want พู to ด show เย you อะ something. We have, okay, the wall. Somewhere you see in front of me, there is a valley, okay? And there, was the house of Kaif. And I will show you because this afternoon when we get back, we will know this is the place where Jesus has been imprisoned the night before he has been judged. Because tomorrow we will see and we will do the way of the cross. อาเกวดาตลอดไปเป็นเนี่ยเนาะมีเวดาแล้วมือตนาเพลแล้วก็ใส่ยูชูคริสต์ตากสิญญาสักต่อเนาะเอาไว้ในเมียดาตลอดไปเป็นเนี่ยแค่ไม่ใช่ก็ด้วยเนี่ยปกติกว่าก็ได้คือเวดาก็ใส่ยูคริสต์โยเวดาปุสุญญาอัลลอฮ์ Now you can see all one valley. Yeah, you can see the valley. คือในที่ยาตาตรอบเนี่ยนะคะเนี่ยเพล You know the wall, and then you go down. There is a green. This is a valley. เอาไว้เพลแล้วเจ้าตาดูกับปากระชุนี่เอาไว้ดาตาตรอบนะคะเนี่ยเพลมากกับเพลพยาตาตรอบนะคะเนี่ย This is the valley of Sidron, เอาไว้เอาไว้ Kidron. ฮิบรู It is the place where Kidron. Jesus was betrayed by Judas. เอาไว้ในมีเวลาตลอดเพลก็ใส่ยูคริสต์ตาซาลอแล้วมีโซยูดาอิสการิโอเนาะ Iscariot, yes. Yeah. And then we will see another church that will be the place that the Gethsemane, when it goes after the place, the Last Supper, he went with the disciple and pray and to see on the. บ้านชื่อกระเพราเอาไว้ดาฮาตาออกวีอาลอคี We have a beautiful place of Jerusalem. All of this, my friends, is Jerusalem. But the whole city, it's only 2.2 miles. That's it. อาเกวดามอแต่แค่ในยูรุชิเลแค่ละก็จิลอนในเกี่ยวด้วยเนี่ยเวลาลอลีเนี่ยอัตดัวแบบโอดาล้อคีมิลาเดตัวเบลท่านี่เราจะตีดัวแบบ Tomorrow we will explain more. Take the last pictures. Now, before แค่ไม่ we ใช่ก็ go, ด้วยเนี่ยปกติแชร์อาร์ทอมอบอด้วยปกติดูตัวก็ได้ทางเราแค่ปกติดูคอนเฟิร์มดู okay, before we go, I have to explain to you. We're gonna move and go to like another country. We cross another country. We go to Palestine. แค่เนี่ยไม่วิบดูแต่ว่าไม่เนี่ยปกติแล้วเวดาแล้วรอที่ตอนที่ก่อการเบลแล้วปาเพลิชตาพวกอากอปูซา And we will have, first of all, the hospitality of the Palestinians owner that they are hosting us.
Ake we da le combien de plate we da pepe ne do kwa pilishi ta poto ka ne je sa do la akutulo we da kwa. You have to understand that the most important source of income is the selling wood, olive wood. Awe fi je sa do la ata henu adu ke ne a cha we da so si di pa mo. We will meet our guide. She's a nice lady that called Sana. And she's the one who's going to guide us. Of course, okay, we will have small stop.